Maggie, níos go leir níos fearna. Pop Up Gaeltacht, Branda ó Smacht. Smise Peadar Ó Caomhánaigh. Smise Osgur Ó Ciardha. Mar dúirt más tá an coincheap seo taréis scaipeadh ar fud an domhain agus is tócha gur hastíí bhain phléileh faoi mar ag marna gur tháinig an fásin ar nó gur tháinig an boris sin air. Mar sin hastíí bhain é chur a gcumparáid le rud le bhanam open source nó faointe oscailte. Measa muide gur brandáil faointe oscailte atá a gceist. Seans bhfuil chur amach agaí ar an túraíocht maidir le faointe oscailte ó chuirsaí bogara. Tugtar an chuirsíos seo ar bhógara atá bhfuil ruchtan é chách air agus ar féidir ar riint agus a scaipeadh gan chreidús nó gan chreidús. So an nuas ar sin feiceann muid nó is féidir an termíocht seo úsáid le brandaí. Agus an legan is íon do bhranda faointe oscailt ná branda nach bhfuil éon smacht tlathúil nó smacht coincheap a géin duine air nó irtí. Agus is fear sin le Pop Up Gaeltacht. Faoi mar is fear é brandaí cos le anonymous. So ní mar ágrah anonymous na Gaeilge sin ach tá sort tá cosúlachtaí abair. So, Corhosí sin. Corhosí. Dí sin nach chun chur amach ar Pop Up Gaeltacht mar luig. Tomás níos tuisce agus dar gur I láthair. Tá an coincheap Harbh sin. Baillíonn na Gaeil le chéile I dteachtairne éigean uair sa bhí chunó. Chó siimplí sin. Tá sé chó siimplí sin go sé éasca an teoiric sin a scaipeadh ar fuaid na cruinne. Agus tá pop-up in héistarint in Nua Eabhrac, in Washington DC, in Hong Kong, in Tokyo, in Shanghai, in Perth, in Dubai, Abu Dhabi, bhí ceann in Baras, bhí ceann in Madrid, bhí ceann in Drom Dá Thiar chun é lítrama. Harbh tábhacht sin lu. Agus an fágadáine sin ná gur dhéanamar faointe oscailte de, agus gur churmar amach é. Ach leis an mranda a hiiscint caithfar go leiscadí an tús agus ginúnt na papwipe. Agus an fágur thosaíam ré ná háartfáin am sin a thosaíam ré deire 2016. Bhí mar léamh agus I feiscid annachhuid na meán cumarsáide. A rá nach raibh ann don chainteoir Gaeilge Eabhrac. Nach raibh daoine ann a cainte Gaeilge gach lá marach go raibh ar íocha le na dhéanamh in airnán na Gaeilge mar ja. nó sa chóras a dachas, nó sa Gaeltacht féinnig. A bhí marna I leirt in Gaeilge gach ile lá. Le na chéile, le nar dailig, le nar gorsan, le nar Gaeilge. Bhí mar bula le chéile gur caithfí agus I leirt in Gaeilge. Ach fós féin in San Irish Times, in San Irish Examiner, in San Irish Independent, ar an telefís, ar an radio, ar Newstalk, ar RTE, fiú ar YouTube, bhí daoine rá go bunúsach mar a dúirt an físir seoir ón butler ina Íseán am Cadagan. Gur í an Gaeilge a language that virtually no one speaks. Bhí idir a rá, domsa, do Oscar agus do chuid a goibh sin. Nach bhfuil andíomh. So bhí mar géirí taispáint gur wallart atá an cás. So bhí seans asráid agin ar mo chuine ón butler ach dúiltaíú orin an seanú. Hastíú an asráid a thuirt ar agus físeán a dhéanana ach dúiltaíú an cead sin doin. So hastíí wen a léirú cad é an bailach is sa léire le léirú gur bháin doin. Má tá muid seasamh an acalaat agus tú mu ihe ine nó ihe haran caiithú a haint gur bháin doin. So it's a chuí céanna beidir a bhfuil dulchan cín mórtaréis tarlaid ar síl muintear homogenéisacha sa tíir seo áit nach ráidir le feiceáil go méidís a dtithe tabhairne agus le George le doirse dúnta faoi halamh. Inis tá siad bh breanú ar tithe tabhairne agus le plantaí ar seoid chéipal bhfuil na doirse oscailte agus bhfuil siad le feiceáil agus tá sé bhhad níos deacra a gcuid cearta a héana dá bhór. So another rinnemer, ná tá sin rééis de fáilsúnach dach go bunú sa chumar agus dtíon tabhairne agus chumar gáil agus thugam mar cuire do riine casa ar in an. So thosaíam mar dúirt Tomás agus mar dúirt Peadar mína saona gábhíle a 16 agus rinne mar cumarsáid lenar lucht féchna agus ar Twitter, agus ar Facebook, agus ar Instagram, agus chur mar bat signalach a rá go méimiis sa imar rua ar Shráid Camden. Ní Shráid Camden. Shráid Clarendon. As an fágur fiocha mar barrua na tagann sé seo siar go dtíon an brandáil chomán á bhí barrua a gúsáid an Gaeilge mar bhrandáil hena féin. Ní ráin gur barrua tucha ach ar dáid ach bhí Gaeilge le feiceáil ar na ballís, na códaí, ar na bíochláir. Mar sin bhí mar gír sa dúchlan na thuirt an bhar
Well, cead a háirlíonn má hagan cúplacéad Gaeil isteach. Chuna sa dheaileáilí siad leis, agus le bheith fearáilte dheaileáile ar go hanmhail leis. Ní ramar na súlaach le beidir deithnar na fiche duine bheith sásta go meach na hain Peadar agus beidir éangus treis tacht. Agus tháinig beidir gáchéad duine, agus bhí an go bhecin dó sa fictar sin na gceart leis an gur lár, ach bhí mar sileach ar an tráid. Bhí an tabhairne treis sort airí amach ar an tráid, bhí fád agus bhí Gaeil agus ihe uair saona I mBaile Átha Cliath bin bar a bhí gnóthach mar bun is neartbar an eile in sin. So sin mar thosaí sé. Inis, brand siad, há sé teanga 6 uair fichid. Agus, láithreach chéistúing a ógurt, cos bhí na meán Gaeilge Harbh takeíoch. Bhí radio na Gaeltacht do radio na Lifa TG Cahar. Bhí ar anna hóca leis an coincheap, leis an smaoinemh, leis an randa. Mas féidir sin ará. Agus tháinig daoine thuginge, agus dúirt siad an bhéidirling a chópáil, ag sé dhéanamh in Nua Eabhrac, a Washington DC, in Nire, peáit agus mar cínte, feartí mar an dúirt. Faointe oscailta dhéanamh as an randa seo, Pop Up Gaeltacht. Agus há sé, héiscoil ó neart go neart, sin Cuidas na keenlínta tá feici agin. Move over ring and dingle the Pop Up Gaeltacht is here, in Irish Times. Playach Pop Up Gaeltacht is Seomra na Dála. Leinster House could be a Pop Up Gaeltacht. Pop Up Gaeltacht is coming to New York next week. Pop Up Gaeltacht ag spraga úsáid na Gaeilge san ardchathair agus níos fuite I géin. Denach ahrishuring, denach ear fuing. Son na cúise tuairisc. An dlí a chur ag lucht an Pop Up Gaeltacht de mBaile Átha Cliath. Pís is sprí I tuairisc go dúirt gur bhainte racharn chun an dlí a churing mar bídsan an chéad Pop Up Gaeltacht. Agus tá sagas sin ar a tosíonn siad a denmh earfoot. An sé denta go an sin. sé baint amach an sin. Tá ceann an sin asci for it leis mai Pop Up Gaeltacht. Bhíidir ag play na Pop Up Gaeltachta I Freastalaíonn san ísealtír. I mion teangacha eile. So, dimig sé ó coincheap, go ihe óil, go branda, go fenimé. So, céin róla atá go brandáil, leis mar sóil, dúir céad is brandáil an cumarsáid I dhéanann cólacht nó agriocht leis an lucht fechna le míú céhiad, agus a thugann na fis don lucht fechna nó the customary céhiad. So, an bailach a labhraíomid lenar lucht fechna tá sé ionintach táchtach agus an crut a churmid ar an brandáil. So, the couple of sampling shot an sort brandáil I dhéanamid feici tú peg bocht, úsáid go minic in ar naid, mar sort trop Gaeilge, ghlachabar rinne a helbhuirtí doin hain agus dúsáid marí le sort fé green le ords daoine a haringspéidir bheith a meach dúltach te an ná. Úsáid sin neart picture dhíine óga dahúla. Is sort is fish in a barrel leis an rí le brandáil le mar gíochta. Tá sé an siléir nuair fecinn tú nuair chun tú picture dhíine óga dahúla ar nidirlí an fecinn tú na clicks agus na likes agus na links, so tá sé dechar gan leis sin na dhéanamh. Achas rud é sin na dhéanamid go coincheap, tá muid dhéanamh go coincheap ach an céanna cumid bheith cuairmach faoi céin sort Íomháin a churmid. Tá Íomháin a déita mí sé chur suas a bheith chomhad níos mó likes ná mar aimimid, ach ní fá ní leor fá sin den é dhéanamh. So bhí mit cuairmach na bainine mit chéile a bheith cuairmach leis an brandáil úsáid. Le gomininic déanamid a úsáid nó a chóirsáil ar UGC nó User Generated Content na customary hain. Seachas sort manicíní nó aonad mar sin úsáid mar náí léon airgad agin na íochas manicíní. Rud eile atá an faoi mar a labhraíomid le ar na meáin thoisialta. Bhí hála sé uairnú rógur tháinig an tíiseach an tusa leomhradgur chuin. Agus gomininic sort cointir sin nó dentar sort coine orintas gro sé an, agus bíon daine sort bíon knáp spáine maidir le cuasaí Gaeilge agus mar sin mar sin bíon arnas muoine faoi mar a dhéanamid freagart ar na daine ar bhealach a hásáid achtainna. Nus tá sé sin dechar, so mar haplan ar tháinig Leo an lá faoi airad, bhí rud ag an faoi gur sé leis cuairte chuirte, mis ní an bheith sin. Ach tugad muid basically freagra ar a tuair takeíochtas na halltree ach gan an céan a fáil tú live an tíiseach hain. Úsáid muid cuidanna don fap cultúr hain, agus then muid a chóirsáil air. Ní amháin sin, raníam muid tithe tabhairne, raníam muid tithe tabhairne nach ná tithe tabhairne iad, as gur tithe tabhairne iad a churach íine ar daoine mar hamplan ceann sin, we ceann rockabilly é. Mar sin míle sagan céic ó níosis atá rockabilly
yn mas yn Gaeil, ac da sé reis yn nis agus bhí náid omlán lá. Is Venn diagram atom counting. Rockabilly. So, cén chuig an dhéanam with faointe oscailte as an mranda? Agus cén róla atá ag sin. Well, go bonúsach má tá tosig éirí de Pop Up Gaeltacht féin a husnú. Is féidir leat, é sin a dhéanamh láithreach. Níl ein rud ag tastal, níl ein cead ag tastal, níl ein banú ag tastal, nó ein rud an torche. Má tá cún a bhhaid, is féidir dul a jaagháling, agus seolann with nasc Dropbox, agus is féidir le ein duine leis an nasc sin, ní híomhána áil, fecinn sibh an sin taobh hir doscairta, ní híomhána den bhranda Pop Up Gaeltacht an córtha atá iomráiteach clúteach féin am seo, clúteach beidir. Agus an sin nodanna, tugann with nodanna do dhaoine, agus go bonúsach an rud a deirna nodanna. Ná má tá tú géirí de Pop Up féin agru. Round a gáit, round a gám, aber leis na Gaeilge an. Coincheap sin. Sin an branda, sin an coincheap, agus is féidir le haine é sin dhéanamh. Tá breis nod na ann, ón na rudí a dalam widna, le gábhlín na nús támla fálam, agus támla fálam chuile Pop Up Gaeltacht. So dermid ná lurg muoineh, nó oríocht, ná agrig síimsíocht. Ach go bonúsach an rud atá wet nar tá tú a cruthú Pop Up Gaeltacht ná, an méid is mú Gaeil, a chuirta seach in éonáid céine, leis an méid is lú iireachta. So cén clara atá an líonse oscailte seo. Tá mu tréis caint, na bhaim tréis caint faoi cé go táchtachas an brandáil dúine, agus faoi mar smuoiníon was go cuairmach a cead dhéanamid, cén sort íomhána úsáidimid, cén sort cainte úsáidimid, cén sort frásí nachmid mar sin de. Ach, tá mu tréis sé dhéanamar líonse oscailte gur féidir duine eile úsáid. Mar sin fecinn mu sort éabhláid an bhrand agus faoi mar úsáid an duine eile é, agus faoi mar churann siad in iirint dóibh hain í. So tá an íomhána seo méidir na slú dorcha, ach go bonus effect doen seo couple sample exo, maar hampla in seo Pop Up Gaeltacht no Connie Bert van Groen láháin is chuidir ceist an miste liv Pop Up agru le gur féidir leis na páistí tacht agus nach chuil ein sort alcohol a gceist agus dúir mar no céim fan nach féidir láte Pop Up agru gan ein alcohol. You know, rud a churann ar an dtithe, so rinne thógadar an template, thógadar an format, chuidir na nógar. Agus inis casan siad le chéile go míosúil nuair is féidir Borc Bharlaí agus treise leo, tá sé ionta. Ní siad úsáidtear é le haid grúpaí Conan na Gaeilge hanan, nó cumin Conan na Gaeilge, den siad san úsáid a chuirsa. Agus fecinn dú nach ceann, bud ar achrú beag treis tarlaint an branda tá legan ní slút a fant eile tá si tar rééis chuirlan a go brandáil hain. So an rud atá treis fórna, tarlaint de bhór an branda oscailte seo na dus bhfuil bora treis tacht ar, agus tá únéireacht a gachtainna air, ní linne í a hiile, agus tá muid ionintach sásta faoi sin. Nis cúisín de sin roinnt dúchláint an branda. Cínte. Tuis nach bhfuil smacht agad, ní féidirling a rá nach é sin an bailach ceart le Pop Up Gaeltacht dhéanamh, agus i gcead a gachtainna tá ag agrú Pop Up le timpeall na tíre, timpeall na cruide, níl bailach ceart ann. Rud atá an ná bhfuil bailach an dhéanach wine é, agus beidir bailach nach dhéanach wine é, agus cuma. Is turgnamh social de domsa é seo, agus even an fáil amach cén chuí an oibríonn rudí. So tá cúpla sampla agam an seo. Clé go thomlan, tá hir dos gur rís tá talan ar leithe seasamh oscóir an písa. Sa fob clúteach, iomráiteach, tábhachtach i gcathair na Márta go bhfuil ó matmaláis. D'agric si Pop Up Gaeltacht, le Pharatí, Andreas de Stack, agus le Tália ar an Doras, agus le Banna Cheol agus síimsíocht agri. Agus taobh leis tá Pop Up Gaeltacht Ostan Buswells, os cór na dála in Átha Cliath, cos gur a banistóir acu le Gaeilge ag an Eleki. So an rud atá dénta acu ná go mbíonn Pop Up Gaeltacht acu chuile mé in san áit cheann céine. Agus an sin ar clé, tá sé seo tharbh simúil ar fad sa bhear Gaelach, agus tá sé tharbh Gaelach bhí Pop Up Gaeltacht an faoi go, Piper's Corner, ar seáid Bhuilbhríde i Átha Cliath, bharrtaigh si post-match Gaeltacht dhéanamh. Héis cluiche idir Gailge agus na Dubs. Ons gur féidir le luchlanún an dá chun é sin teach le chéile, agus go mún Gailgeoireachta le chéile go deireadh na híthe nó féidir níos fuide fiú. Piper's Corner. Agus dar nóig tá dáin séir ann, más dáin séir é in éair, go bhhéiteach factas politiúil 8ú a dhéanamh ar do Franda. Massab tugur 8ú ar an mranda tá dhéanamh chuile sample an seo.
agus an rud ná go darlíonn sé sin, agus tá sé tarlathe hána féin. Bhí Pop Up Gaeltacht ag an Drom Dá Thiar, who sa mail feriste, sa Dirty Onion, agus iad jumpsú airgid don facta som ach teanga ifigiú ó thuig, ach teanga ach na Gaeilge. Agus bhí Pop Up Gaeltacht ag an Gáintas Glas agus sin féin I mar na dála. Ní raibh cead acu na cóthaí a chló agus a úsáid I mar na dála, so chun an branda 8ú dhéan si tíléinte. Agus tá picture ar lína de Jerry Adams a cábh tíléine Pop Up Gaeltacht ach únta an rud é sin. Agus ag a chéad ard-eis, na déanaigh sóisialta, na Social Democrats, bharrtaigh siad Pop Up Gaeltacht a agrú dul féin, agus an rud ar ina siad san ná gur thóg siad na cóthaí ó Pop Up Gaeltacht ag in mBaile Cliath, agus gur dhéann siad agalamh Osgur camera a rá gur iad san an pártaí is Gaeilge sa tír bin an Pop Up Gaeltacht was the siúd. Now, níl smacht a bing ar seo, agus níl sé wein. Má éiríonn le mBailís no Ostan Buswells no Piper's Corner na milliún euro a hille as an randa. Nach simulation, nach integration. Má éiríonn leis na déanaigh sóisialta a rá le gachtain a gur ítan an pártaí is Gaeilge sa tír, agus má hantu de Gaeil gur cordit vótáil ar asom, nó ar son a chointis glas, nó ar son hin féin, nó ar son ina Gaeil, nó fína fáil. Well, ní hé sin an luch a bhí weine ach nach intach an rud sin. Ach bhí seoir fad, ní hé sin a bhí weine as, tá luch ar le I Pop Up Gaeltacht dúin. Agus is tócha an luch a bhí weine. An leisce an luch a bhí weine ná phobal. Dear na dála, I mean, bhí me héin agus Peadar, bhí mar branda péis or trufla sé vís na nóchtáin nach nu bhí wein really ná phobal agus mar Gaeil sa Gaeltacht is minic bíon aras a phobal orin. So bhí sé das am nóte a chruthú áit uair an aine mísa go bhéit mis bailú le daoine agus meach ar bubal hartaring. A thugad mar faoi deara láirech gur sé gramachach, gur an túrim seo gramachach agus Tomás bhí tú leirt faoi cé có siimplí atá sé, céim fan ar smuoine aon na air. Smuoine neartaí na air. Bhí an tá orin gur éirí linn sort branda nó rud éigen na fiocha a rá gramachach. Agus nuair tá rud éigen mar sin gramach agus nuair tá méid sin luach aige mar coincheap. Tá me ceap go sé do ghúlga sort an tuirt drumchlan nó an sort an surface area is smó ó thuirt do rud éigen tá go gramachach. Agus is í an aonse nó an faoinse oscailte an bailachas fear leis an tuirtin nó leis an drumchlan mór a chruthú. Agus tá luach táisteach aige. An luach táisteach ná cusa leis an sampla agus maidide le Panty Bar agus de George. Go bhheictar sin agus go gluistear sin agus nach na daoine ar fad ní raníon muid áit sa tacht tavern, ní áit seo na Gaeil. Deanna muidir sin denga nó tá tacht tavern an umlan agin, tá muidir ghlacha seileamh ar náit an umlan. Bíon an méid sin daoine an go muidir sileamach an tráid is gacháid. Tá lár simúil ach tá imil céadú ní simúla. Na rudí a hálíonn ar an imil áit a chasan na Gaeil leis na gáil, nó na Gaeil leis na daoine beidir nachhuiid go Gaeilach na péisort spectrum a hasfuid a thuirte. Ach is luach táisteach é sin agus an luach táisteach cruthíonn sé gur bándúin agus is sort neamhnú nó breagnú ar na hailt agus na comments sa journal. Agus ó mí bert posta agus clánaring so tá leis Gaeil gola bhain scúpáil or sa bhíh. So mar chríoch is dócha go bhheice muid nuair tá rud éige nágad bhfuil cho gramach as nuair chuann tú faoinse oscailte air go dreisiíonn sé cé bhfuil dúchláinna baint leis treisiíonn sé ag dearan lei leis an dorga agus leis an brand aing. So mar is ódíh bíonn seagin óháin sa bhí ag an áit denna mu fógra ar chéad áit eile túramis caiiciis rimis hála ag rimis, bhil sé figurí fáil amach mid mí fearra? Go heisiíoch díobse Benmuid sa bhar nua the big romance ar seáid Parnell an tuchtú lá fithe den bhí seo bí me seann, bí me clórach, bí me Gaeilech bailíonn.